Hey, j'espère que vous allez super bien, je suis trop contente de vous retrouver pour une nouvelle vidéo en cette nouvelle semaine. Cette année, je savais pas si j'avais envie de faire une vidéo encore sur un make-up pour la Gay Pride ou pas. Je veux dire, on en voit tout le temps, on en voit partout, tous les ans. Et en fait, j'avais pas trop d'inspiration parce que on tourne toujours autour du pot et au final, on fait toujours la même chose. Et puis il faut dire qu'il y en a qui sont beaucoup plus doués que moi et qui feront des choses absolument incroyables. Mais voilà, après il en faut pour tout le monde aussi et je sais pas, je savais pas si j'avais envie de le faire ou pas. Voilà, jusqu'à hier je savais pas ce que j'allais filmer pour mercredi et voilà, au final on en est là. Il fallait bien que je fasse un petit clin d'œil à tout ça. Et donc j'ai décidé de vous présenter ce petit look. Alors en fait j'ai fait les choses à moitié à chaque fois en me disant si tu veux faire ça, tu fais ça et si tu veux faire ça, tu fais ça. Voilà. J'avais pas envie de créer un total look en fait comme l'année dernière où je me suis dit je vais mettre toutes les couleurs ensemble et je vais proposer en fait deux choix. Au moins ça fait un deux looks en un on va dire et en plus bah voilà ça fait plus de possibilités pour vous. Enfin bref, trêve de bavardage, je pense que vous avez bien compris le concept. C'était soit faire mon eyeliner avec les couleurs du drapeau des fiertés, du drapeau gay, du drapeau arc-en-ciel, je sais pas comment vous l'appelez mais en tout cas voilà. Donc soit eyeliner de cette façon sur les deux yeux, soit un maquillage pour les yeux complètement basique, j'aurais envie de dire quelque chose d'assez simple avec un eyeliner noir tout simplement. Et pareil pour la bouche, soit du coup si on porte quelque chose de pas trop chargé entre guillemets sur les yeux, on peut se permettre de faire le rappel du drapeau sur la bouche et si on fait les drapeaux sur les yeux, on peut du coup se permettre d'avoir une bouche soit nude, soit marron, soit rouge, soit enfin voilà, vous vous amusez avec votre rouge à lèvres, mais du coup bah c'est choisi en fait. C'est pas faire le drapeau genre everywhere en mode Stade de France, allez les bleus quoi. Donc voilà, je vais vous laisser avec la vidéo. On se retrouve sur le blog qui s'affiche toujours ici, hein. On n'oublie pas les changements d'adresse, même si pour vous ça ne change rien. lolagireno.com, vous cliquez sur blog si vous voulez aller sur le blog, ce qui est là en l'occurrence le but. Et vous retrouverez donc tout l'article avec toutes les photos de ce make-up, évidemment tous les produits que j'aurai listés durant la vidéo et que j'aurai utilisés, et évidemment tous les liens vers mes réseaux sociaux, mon book et bien sûr mon site. Donc voilà, je crois que j'ai tout dit, que je n'ai rien oublié, donc je vais vous laisser avec le tuto. Je commence comme toujours avec la base de maquillage de chez Lush Magical Moringa que je viens appliquer sur les zones les plus sèches de mon visage et que je viens faire pénétrer pour hydrater ma peau, la matifier et faire tenir mon make-up plus longtemps. Je prends ensuite la Naked Skin Shapeshifter de chez Urban Decay et toujours ce fard orangé rose que j'applique sur mes imperfections, sur mes cernes. Ça va venir camoufler davantage toutes ces imperfections justement. Puis j'applique mon fond de teint, donc le All Day Luminous Whiteless de chez NARS et il est en teinte Santa Fe. Comme toujours, je l'applique au pinceau parce qu'il est liquide et que je trouve ça beaucoup plus simple, sinon l'éponge absorbe toute la matière. Après c'est une préférence, vous faites comme vous voulez, comme toujours. Pour ce qui est du concealer, j'utilise toujours la Contour Cream Palette de chez Anastasia Beverly Hills et je mélange toujours les fards Banana et Fer. Et donc comme toujours, je l'applique sur mes cernes, mon nez, mon front, mon menton et l'arc de Cupidon. Ça va donc camoufler mes imperfections et en même temps apporter de la lumière à mon visage. J'estompe le tout avec mon éponge humidifiée de chez Sephora. Et je fixe le tout avec la HD Studio Photogénique de chez NYX. Pareil, je commence avec mon éponge pour venir sceller mon concealer et ensuite j'applique ma poudre à l'aide de mon pinceau poudre tout simplement pour venir camoufler mes pores et faire tenir mon make-up plus longtemps.
J'enlève le fond de teint et le concealer qui a pu se mettre dans mes sourcils avec mon pinceau au goupillon. Et je viens les redessiner et les remplir avec la Naked Basics 2 comme toujours de chez Urban Decay en mélangeant les fards Cover et Primal. Je ne vous apprends rien, on va skipper cette étape. Pareil, avec mon goupillon, j'enlève le surplus de poudre et je viens les fixer avec le Brow Timer de chez Urban Decay en teinte clear, pareil comme toujours. J'applique le Wonder Pencil de chez NYX en teinte médium dans mes muqueuses, donc supérieure et inférieure de mes yeux. Je prends la palette Naked, la toute première de chez Urban Decay et le fard Virgin que j'applique sur toute ma paupière mobile à l'aide d'un pinceau fluffy. Puis je prends le fard Sin que je vais appliquer dans le creux de ma paupière uniquement. J'hésite pas à venir l'étirer légèrement dans mon coin externe. Je prends ensuite Dark Horses et Hustle que je mélange et que je viens appliquer dans le coin externe de mon œil en triangle et que je viens estomper légèrement pour apporter un petit peu plus de dimension à ce make-up. Je prends ensuite le Razor Sharp de chez Urban Decay, donc le eyeliner en teinte Perversion et je viens tout simplement tracer mon eyeliner. Pour l'autre œil, je prends le Aquacolor de chez Kryolan en white, donc en blanc tout simplement. Et pareil, je viens tracer mon eyeliner. Ça va me servir de base pour pouvoir appliquer mes fards et surtout les intensifier. Donc vous l'aurez compris, on va représenter ce fameux drapeau. Donc pour ça, je vais prendre la Full Spectrum. Et pour le rouge, je vais prendre Says, tout simplement que je viens appliquer dans le coin interne de mon œil. Puis Jones, qui est le orange à la suite, tout simplement. Le jaune, qui est Calavera, que j'applique pareil à la suite. Je pense que vous avez compris, hein. Le vert, ce sera Hater. Le bleu, ce sera Blindsided. Et enfin, le violet, ce sera Sketch. Je reprends la Naked de chez Urban Decay et le fard Sin que je viens déposer sur mon ras de cils inférieur de mes deux yeux. Puis Dark House et Hustle, pareil, que je mélange ensemble et que je viens appliquer pareil sur mon ras de cils inférieur pour apporter un côté un peu plus fumé. Toujours pareil, pour ce qui est du mascara, je prends le Better Than Sex de chez Too Faced et j'en applique sur mes cils supérieurs et sur mes cils inférieurs, comme toujours pour ouvrir en grand mon regard. Je reprends la Naked Skin Shapeshifter de chez Urban Decay, comme toujours vous avez l'habitude, et je viens appliquer la teinte la plus claire sur mes cernes, mon front, mon menton et mon nez, là où j'avais appliqué mon concealer tout simplement pour rapporter un petit peu de lumière et encore une fois faire tenir mon concealer plus longtemps. Puis je prends la teinte médium pour tracer mon contouring. Encore une fois, je ne vous apprends rien. Dans le creux de mes joues, sur mes tempes, mon front, ma mâchoire et mon nez. Je prends la Moonchild de chez Anastasia Beverly Hills et le fard Blue Eyes que j'applique dans le coin interne de mon œil pour apporter de la lumière à mon regard et je l'applique également sous mon arcade sourcilière.
On va passer à la bouche et je vous refais pas l'histoire, c'est exactement la même chose que j'ai fait sur mes yeux. J'applique le Aquacolor de chez Kryolan sur ma bouche comme base et je viens appliquer les mêmes fards pour représenter le drapeau. J'applique de l'autre côté un lingerie de chez NYX et celui-ci c'est la teinte Delicate Lust. Je prends le duo chromatique de chez NYX en teinte Crushing It et je l'applique en guise de highlighter ou en tout cas de base pour mon highlighter pour que mon visage brille de mille feux. C'est vraiment l'occasion parfaite. Donc je l'applique sur mes pommettes, mon nez et l'arc de Cupidon. Et pour intensifier encore plus tout ça, j'applique le Blue Ice de la Moonchild de chez Anastasia Beverly Hills aux mêmes endroits, évidemment sur mes pommettes, mon nez et l'arc de Cupidon. J'adore. Et bien sûr, on vient sceller le tout avec le All Nighter de chez Urban Decay. Voilà pour le look final. Donc comme je vous disais, c'est un 2 en 1. Vous avez le choix, vous pouvez même sortir comme ça. C'est encore plus drôle et encore mieux, plus festif. J'espère vraiment que ça vous plaira. Je compte sur vous pour vous abonner et pour liker la vidéo. Et moi je vous dis à très bientôt. Bye!